Ratna, keluar lo! Ratna! Bapak-bapak, ibu-ibu, ada keperluan apa yang sini? Maaf Dik Ratna, Bapak sekali lagi ingin konfirmasi. Maaf, maaf. Bapak ini gimana sih? Katanya mau cari akar masalahnya. Dengan bertele-tele seperti ini, masalah nggak akan selesai. Ah, udah. Pakai diskusi segala lagi. Udah. Fitnah. Fintah. Bodoh amat. Susah buat ngomong gitu doang. Terus siapa lagi yang punya kekuatan sihir di kampung ini selain kamu? Udah, tenang, tenang. Biar saya sebagai lurah yang menyelesaikannya. Heh, centong nasi padang. Maju. Denger ya, Aye kagak mau denger lagi berita yang macem-macem, terutama kepada anak Aye, Ratna Manggali. Ngerti lo? Hah? Bu, tapi bukannya ibu pernah nyantet kampung sebelah ya? Tuh, semua warga dengar kan? Anaknya saja membenarkan perbuatan ibunya. Heh, berita yang kalian dengar itu hoax. Ini sudah tidak bisa dibiarkan lagi. Terserah kalian mau percaya atau kagak, yang penting saya tidak melakukannya. Sekarang bubar di rumah saya dan pergi. Ibu bohong ya? Lagian ngapain pakai ngomong begitu? Di sana. Nih, ini bukannya dulu pernah nyantet? Emang iya. Terus kok tadi nggak ngaku? Heh, lu mau santet? Oh, jangan dong. Jangan. Obang, obang. Ojol, ojol. Obang, obang. Ojol, ojol. Kenapa sih nyaingin gua mulu? Terakhir di sono aja, jangan di kuping gue dong. Naik opang dong, enak. Bisa ini nggak lo? Yo, yang naik pasti nggak ngompol. Lu ngapain bangga-banggain ojol? Emang kenapa ojol? Duh. Duit lu kenapa bisa banyak, gua tanya? Dah. Enak tuh jadi ojol, nggak usah pakai bensin, pakai kuota doang. Oh, lu pakai kuota? Iya. Gua matiin teteringnya. Ya, abang mah jangan begitu. Lu kan pakai kuota gue. Nah, gimana sih? Nah. Opang pokoknya the best nih motor, motor tua. Lu tau nggak nih motor tua? Iya. Mau tau buktinya nggak? Mana yang buktinya? Gua bawa nih motor tua. Hah? Motor lain pada cium tangan. Motor tua. Gua naik nih motor, yang lain pada dadah-dadah gue. Oh, kenapa bang? Salah jalan pak, tuh jalan buntu. Oh. Ah, ada penumpang, penumpang, penumpang. Iya. Nah. Nih, naik ojek saya, naik ojek saya, naik ojek saya nih. Kalau ke Depok berapa bang? Ke Depok kalau opang cuma 15.000. Oh, sama ojol 10.000. Mau kencing di depan, sana. Bang. Sabar, sabar dong, sabar dong. Sabar. Kalau ke pasar Minggu berapa bang? Ke pasar Minggu kalau opang itu cuma 20.000. Kalau sama ojol 10.000. Murah terus. Kalau ke Bekasi bang? Ke Bekasi sama opang cuma 50.000. Ah, kalau sama ojol 20.000. Ah. Oh. Nih dari tadi abang nanya-nanya mulu, emang abang mau kemana? Hah? Sih? Abang mau kemana? Ya besok saya mau ngojek doang, ngecek tarif takut salah. Wah. Aduh. Nggak ada yang bener nih, yang bener cuman ini nih, Lenong Legenda. Cak, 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 cak. Menarilah. Cak, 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 cak. Menarilah. Cak, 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 cak. Menarilah alam. Cak, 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 cak. Menarilah bumi. Cak, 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 cak. Dewi datang. Datang. Hahaha. Kalian lagi datang kemari. Dewi Permoni. Dewi sudah datang. Maafkan hamba. Gak bawa apa-apaan lo? Ah, kemenyan kemarin kagak doyan. Eh, ongol-ongol kagak bawa. Ya ntar dibikinin ongol-ongol doang. Lontong sayur kayak kirim-kirim. Ih, lontong sayur campur kemenyan. Ya udah. Mau apa lagi sekarang? Gini Dewi, mereka masih menghina kami dengan datang ke rumah hamba. Hamba hanya ingin mereka terkena wabah sakit perut dan wabah penyakit lainnya. Aku takut dendamu itu akan celaka. Hamba akan terima apapun sebab dan akibatnya, Dewi. Sumpah lo? Zumbe, Gak bohong. nggak bohong. Oke, akan dikabulin. Warga desa lo akan terkena penyakit yang lebih berbahaya. Malam ini tidur dengan nyenyak. Tunggu besok pagi. Oke? Oke. Udah, gua mau hilang dulu. Mau cari pasien yang dapat duit. Ah, nggak penting-penting banget. Maaf, gua kesini. Sakit banget ya. Bu, sabar ya, saya juga di sini ngantri ya. Pak, cepet. Pak, bagaimana keadaannya sudah sehat? Justru itu, Bu, saya masih sakit perut. Bahkan sekarang badan saya gatel-gatel. Hah? Penyakit gatal-gatal? Permisi dulu ya, Bu. Jangan-jangan calon arang menambah sihirnya lagi. Iya, Bu. Yang saya herankan, jika calon arang tidak berbuat, mengapa dia dan anaknya tidak kena? Dan wabah ini sudah menyebar sampai 12 desa. Betul. Mana mungkin calon arang sudah bertobat. Justru dia malah menambah sihirnya dan mengajarkan ilmunya kepada murid-muridnya. Aduh, sebaiknya kita mendesak calon arang, Bu, supaya mereka mengakui perbuatannya. Ya. Emangnya ibu berani? Ya, berani nggak berani sih, Bu. Baik. Segera kita paksa Ratna Manggali untuk mengakuinya. Sewaktu calon arang tidak ada di rumahnya. Agar Ratna Manggali mengakui perbuatan ibunya. Aduh, Pak, cepetan dong, Pak. Iya, Pak, cepetan dong. Eh, semua warga stop, mungkin airnya habis. Aduh, Pak, gimana sih, Pak? Saya udah Ratna, keluar lo! Ratna! Bapak-bapak, ibu-ibu, ada keperluan apa yang sini? Maaf, Dik Ratna. Bapak sekali lagi ingin konfirmasi. Maaf, maaf. Bapak ini gimana sih? Katanya mau cari akar masalahnya. Dengan bertele-tele seperti ini, masalah nggak akan selesai. Nah, udah. Pakai diskusi segala lagi. Udah, Ratna, apa betul ini pelakunya adalah ibu kamu? Rasanya sih nggak mungkin ya, Pak. Soalnya ibu saya udah bilang kalau dia udah tobat. Nggak mungkin, masa keluarga kamu gak kena wabah? Yang lain pada kena. Ratna, jujur saja, ibu bukan yang membuat ini. Apaan nih? Rame-rame di pasar kaget. Kagak, kita mau mastiin aja ya. Ini bener nih emang nih pelakunya emang situ. Oh, jadi kalian menuduhku. Baiklah, aku akan mengaku kalau aku yang telah meneluh kalian. Ternyata benar dugaan kita selama ini. Ini harus segera ditindak. Pak Lurah, laporkan ini ke kerajaan. Iya betul Pak Lurah, cepat. Maaf ya, nih, mau nanya sekali lagi. Bener nih, Nini yang buat semua. Lancang sekali kalian menyerang anakku, ha? Pergi dari sini atau aku akan berbuat sesuatu. Bu, ibu jangan kayak gitu. Bukannya ibu udah janji kalau ibu udah tobat. Hah? Diem. Lama-kelamaan kalian sudah menghina aku dan anakku. Kalian harus menerima akibatnya. Lihat. Mulutnya keluar kota. Alah, keluar kota. Keluar api. Cepat kabur. Lo kok belum pergi lo? Ngapa ngejedok aja di situ, ha? Ah, saya mau tua, budek, kagak denger jadinya. Kagak denger nyaut-nyaut aja lo. Pergi lo, mau gue sembur api. Ah, api, Api, pipi, api, sapi. sapi. Oh, api. Jadi lo pergi dong. Ah, gue kagak ada dirinya banget di depan warga tadi. Orang-orang pada takut sama gue, lu doang kagak. Iya, saya pergi. Cuman bagi duit dikit lah. Udah, ah, transfer aja ntar. Transfer. Ya udah. Bu, apa yang ibu lakukan itu jahat. Biarin aja, siapa suruh mereka menghina kita. Bu, tapi nggak gini caranya. Bisa-bisa Ratna nggak punya temen dan semua orang ngejauhin Ratna. Nanti Ratna jomblo seumur hidup kayak ibu. Ratna, Kamu denger ya, kamu itu putri ibu satu-satunya. Kamu udah dibelain gini balasan kamu sama ibu. Hmm? Bu, balas dendam itu nggak baik, apalagi buat kesehatan.